Hambai pilano khazan marate kising sungo norong naik tungdi sekerai tini angpai thang sogaisa thaisram mela o thaini mongkha obicharon pariken norong no ang sekerai phunung nai tini ani munai kung blog ni norok logeri tungdi sekerai no te like and subscribe te share te norok khlai di phoidi ge norok tam tam nuk nai norok nugi mane gobang mano nuk thai sitai amhai jinis tongo ke mongka bosor bisi no bisi waisa wainei abahaya bisi mo wainei mela ngo thaisrem mutai phadike khazan marte kichingso na kabang mano nugui manai sekare nai tongdi belai noro mela kotorongo dai tong thotong nai thotok omahike khlai jagai tong o thayo hekeba o thaisrem melani othayo sathok nung to bebang koto to sai game am hairogo gong mano tong phadike norok nai tongdi segari khajan marre kisiso norok nugui manai kini blog like and subscribe khaidi tai norok chubadi tai nairo therapy norok nugui manai Khatija nini bagi Tishawi tonima tip sakhe Gujak pali gana ho Koshom pali Gedugma ungka Wanai kanai ka Bagai mukumu kaisha Khatija nini bagai Khatija nini bagai Ruku Kola ke tere Jumano nashi Kujage Shubani khano nung bashlaho Shubani khano nung bashlaho Turu yapri Turu yapri Khatija nini bagi Khatija nini bagi Tishawi tonima tep shakhe Gujak pani rigna ho Koshom pani risha Talangai ruthar ke nungle ano Shawiri kamu Jumuyangai Nini makali Koshuma Talangai Ruthar ke nungle ano Shawiri kamu Jumuyangai
Tishaoy tonima tep shakhe Kurjak pani rigna ho Koshom pani risha Talange Rukthar ke nangle ano Husawai di kamu Jumoyange Nini makhani koshoma Talange Rukthar ke nangle ano Husawai di kamu Jumoyange Nini makhani koshoma रहा नहीं जाता तड़प ही ऐसी है ना नहीं सुखे Yakungo karo ajuo boshura Gati kamabo komotini hora Yakungo karo kajuo boshura Shubani kano nang ba shalakho Shubani kano nang ba shalakho Gyapiri khol Gyapiri khol Kothomang yawui Koktang telai Shikamung no no Kami mucu marok no Kothomang yawui Koktang telai Shikamung no no Ani mucu marok no Deisha ang yawui Vejelan telai Kochage shaikamo Rangcha jaduna Himango malay marogno Kudma ka Bonay kanay ka Ini bagai mukumu kaisha Khadija nini Khadija nini Khadija nini Khadija nini Khadija nini Khadija nini Hello.